Gaú last bit dó cahar as í seach tá fight was an brúsin coming for just land this in trucking on it sin mé tá sé rescue nád in it Arouse all boys Tóg an all fucking dying a straach go clúig second Tá sin mar cé mór chun tosí dú mar club na pásaí ar fád an seo a brand new orb a buchant Lucan. Mr. Bruno Moran is as drohead an chlóí mé. Cén fágur chóir a gcuoine teachtaí Na Gaeil Óga. Agan tú síos bíon gatain a cócóirdiú le chéile mar effectar aniu bíon an bua goine gcónaí. Ruána finné an seo. Spáile farma baile aflí. Cén fágur chóir a gcuoine imirt Na Gaeil Óga. Sna éagsúla bhfuil spalach das goige leabhar spalach an nádúra spalach ítach mar achlaí agus nuair mód umsan an social outlet spalach ítach búla le daoine. Is mu amach go bhríide as chun Kildare. Ar an géadúil síos bhí mé suirt imníoh boga ó mar cheanclub ach ó hinna le tá sé céim den na cinní is far rinne mé riomh am he. Just buáin brownar nar daisiú mé níos luúthe. Cad a scóil tú hainniu? Ní asúm féidir cahar Ceir faointe an bhá scóil de grathar cúpla Héna hocht scóil a dráir héna hocht. A cén fágur chóir a gcuoine imirt Na Gaeil Óga. An céadú ná fear an long gailge so féidir actually dús de gailge úsáid mar lumsa bhí mé sa scóil agus ní úsáid mé fu gailge ar dágainn scóil so sean an bhá úsáid agus tá má an bhá fubínta gé an cardú. Steve agus is ascáile mé bhí slú aonach an seo pobl gailge tag le gaile nniu san áir chathair. Gus chuir seanna chuid bródar an tá bhí daoine an seo ar fud na tíre agus ag dul chun cín agus ag imirt ar bháil am cepa caiid an cearcalóir sa gailgus. Níhall chunar san as baile fána mé. Cén fágur chóir a gcuoine imirt Na Gaeil Óga. As sór grúpa lads atá agus lassís ní an gailge lassís. Ban. Maná. Fur maná.